Police Lieutenant Aubrey Ayon, aton nga Public Information Officer it Aklan Police Provincial Office sa pihak kara nga linya. Ma'am, good evening. Live kita sa Bombo Radyo Kalibo sa Facebook Live. Ma'am Ayon, mayad-ayad nga gabii, ma'am. Yes, sir. Mayad-ayad nga gabii, sir. Mayad-ayad nga gabii sa inyo nga suki nga taga-subaybay, sir. Do mas gin-intensify nga police visibility ag patrolling naton, sir, no? Ag ro aton nga intensified nga campaign naton, awareness nga aton nga ginapaabot sa aton nga mga pumueuyo. Especially daya abi, sir, nga Valentine's Day, ginasabayan man kun amat da it mga ibang nagkasari-sari nga scam, lalo na ro rayang love scam baga ngara, sir, ay Valentine's Day, nagaayon man sanda sa tiyempo. So, duyon do aton nga mga sambato sa mga preparasyon makara, sir. Oo. Na-mention nimo rong love scam, ma'am, no? Eaban kara mga sa love scam, mga gagamit sanda't mga itsurang bukot andang sariling ano, ma'am, no? Naya nga itsura, kato yung mga gwapo, mingko artistahon da itsura, ro iba kara, mga bayi man, gagamit man it ibang itsura. Mostly makaruyon do mga ginagamit it mga scammers, especially love scam. Yes, sir. Tama dun, sir, no? Kaeabanan sa daya ngara nga sa love scam, sir, gagamit sanda't mga profile pictures nga kung amat ngani hay AI or artificial intelligence nga generated nga picture, manami, kaengga-engganyo, kapani-paniwala gid baga, sir, nga mga pictures. Ag ina dayon dikaon, sir, do bue-on do imong loob nimo, paibigin o painlabon ikaw. Kasi sa love scam abi ngara, sir, duyon ngani ra aton, bukon eang kara it property nimo or kwarta ra anda kara nga at stake, kundi pati ra imong emotional kara nimo, sir, nga damage, kumbaga, maapektuhan kung mabiktima ka da it love scam ngara, sir, kasi bue-on imong buot, mapati ikaw kanda, hasta maabot eon sa may ginapangayo eon dayon kimo, sir. Oo. Ano ro mga, ano, ma'am, simpleng, ano, naya nga impormasyon nga rong sangka tawo is scammer or duyon is maabot sa punto nga maging love scam, rondaya kara nga matabo? Ano ro mga, ano karon, ma'am, ro mga style baga, simpleng style baga nga mai-share naton sa aton kara nga mga listeners, maliban sa, ano, sa gagamit it ruyon nga mga itsura nga gwapo ag gwapa? Yes, sir. Una-una karon, sir, no, nga red flag, indi ta ron kimo, sir, sanda, kaeabanan kanda, sir, uwa naga-engage nga makapag-video call. Nan, sa bilog agi ron, sigurado. Oo, tawag ka ta ron, sir, hambaeon man nga uwa't signal iya, mahina ro signal, off camera eang, uwa gid ta ron, sir, ga-video call. Hasta nga sige nga inistorya-inistorya, maabot dun sa punto nga uwa pa ngani kamo nag-meet up, uwa mo pa nakita personal, mangayo eon imaw kimo it kwarta. Ay kuno may problema or kuno abi-abi mana kung mga foreigner imaw, sir, hay may ipadaea kimo, pero indi na na mapadaea kasi kinahanglan pa nga may dugang nga mga kwarta imong kinahanglan sa mga tax, abi man ang babayran. Oo. Mga duyon, sir. Indi imaw kimo katawag it dayang oras, indi ka-contact, ay uwa imaw load, mga maruyon nga red flag agi, sir, do gapangayo, may pangayoon imaw kimo, sir. Financial or kwarta, kaeabanan nga ginapangayo, sir. May una karon, ma'am, nga instances, abi, may instances, ma'am, nga nagapakilaea nga, ano, nagapakilaea nga foreigner. Yes, sir. Kaeabanan kara, sir, no, nga modus nanda hay gapakilaea sandang foreigner, OFW, mga mauruyon ba, sir, or sa iba't sandang lugar nga i-ano nanda ikaw, sir, i-message nanda ikaw, sir. Oo, may akon dati karon nakaistorya, sige gid lang minessage nga minessage kakon. Tapos kung tawagan mo ngani, indi man magpakita sa ana nga sarili nga naya nga itsura. So, buot hambaeon, scam man gali to. So, ngani hay, hara pa gid sambilog, duyon sambilog nga mga ingatan it aton nga mga ano, ma'am, no? Naya nga mga kaigmanghuran naton. Ag indi eon magpadaea sanda ron it kwarta dayon kung halimbawa nga mangayo ta nga ron ag uwa pa sanda nag-meet up it eksakto, ag uwa pa sanda kilaea't mayad, hay indi gid anay sanda magtao it daya nga kwarta, ma'am? Tama, sir. Tama gid aron, sir, no. Importante gid abi sa tanan, kutob sa uwa pa gid kamo nagkita, uwa mo pa imaw fully nakilaea, personal nga nakilaea nimo, indi gid ikaw magtao it kwarta, ag indi gid ikaw magkumpiyansa, ag indi magtao't mga detalye or impormasyon nga mga importante about kimo, sir. Oo. Imong sin ikaw, mga account number, mga GCash number nimo, mga duyon do andang kaeabanan karon nga ginapangayo kimo abi, sir, address, mga bank accounts, duyon kuno abi padaehan ikaw kwarta, in return, hab-uon gali ro detalye it mga importante nga information ngara about kimo, sir. Duyon ta ro malisod. Kung halimbawa, nagpati ka't imo, papati ka't imo nga padaehan ka't kwarta, bi man na isueod ko sing bank account, ano man na ro imong contact number, buoy tanan dara yun, ma'am, no? Do, Yes, sir. Imong kwarta sa imong mga, sa imong mga ano, like halimbawa, may mga kwarta ka sa GCash, may kwarta ka sa bangko, buoe rayon nanda, di ba? Tama, sir. Tapos hambaeon ka nandang, ay mana, basi ina kimo nag-send it OTP, i-send kakon, or one-time password mana ngaron, sir, or PIN ngaron nga ginapangayo, ag itao man nimo. So, duyon, sir, red flag gid imaw ron, ag indi gid dapat naton duyon ngaron pag-obrahon, sir. Tapos gid, mayad gid ro mga ano ngara, no? Mayad gid ro mga naya nga scammer ngara, no? Grabe andang technique ay. Padaea, pangayoon naman. Pwede ta may matuod eh. Mapadaea man ako kimo sa bangko, ning bank account. Ano man na ri imong nayang ano, GCash. Hay may password rayon don. May OTP dayon don. Hay pangayoon kimo, sir. Pangayoon dayon do OTP. Ubos tanan do imo ngatong kwarta sing GCash, tapos kagid pati sa bangko, ubos. Tama don, sir. Tama, sir. Oo, okay. Ag sambato pa karon, sir, sa permi naton nga ginapanumdom, do daya baeang makipag-meet up ikaw sa bukon pa nimo't kilaea, first time nimo dahil Valentine's Day mana, ma-meet up kita. So, dapat maging careful, maging aware karon, sir. Cautious da aton nga mga pumueuyo naton, sir, no? Atong mga kaeabanan gid, mga binatan-on naton, sir, ag mga daeaga naton, sir, sa mga meet up, meet up nga first time pa eang nanda makilaea, sir. Oo, ag ri malisod ron. Kasi wa ka kilaea sa rayong tawo ngaron. Naya nga abong natabo karon nga naduea ta dayon, wa ta kauli sanda, no, sa mga first time nga mga meet up. Ngani kon makaruyon, ma'am, like, halimbawa, di malikawan sa mga pamatan-on, siin do ideal nga lugar nga pwede sila mag-meet up para maging safe baga rayang mga pamatan-on ngara? Public place, sir. Pinaka-best gid ananda nga mag-meet up sanda public place. Sa mga plaza nga may mga matawo nga lugar, sir. Oh, sa mall, sa mga mall, no? Mall, mga duyon, sir. Kasi may mga lugar man dikaron, sir, nga pwede sanda mag-meet up. Ag above all, sir, dapat may nakasayod nga pamilya nanda or amiga nanda nga may gina-meet up sanda nga tawo ag kung siin sanda ga-meet up. Oo. Kasi wa naton ginapangayo, sir, no, kung ano man do matabo, at least may tuyoon kung siin agtunan ag sin-o ro kutan-on it ginikanan or pamilya it dayang mga biktima ngara, sir. Yes, sir. Do atong pahanumdom, sir, from Aklan Police Provincial Office, choose love, choose safety, sir. Oo. Ag indi sanda magpadaea-daea sa mga eaking gataw-taw it bueak man, no? Ay, basi kon ibang bueak anang intensyon. Indi maging marupok, sir. Dapat hay maging, ano kita, sir, mapagmatyag ag matalino, sir, sa panahon it Valentine's Day, sir. Mao gid, ginagamita it utak, bukon it iba rong pagagamiton. Ma'am Ayon, salamat gid. Yes, sir. Happy Valentine's Day, sir, katon tanan.